Halo. Halo. Pat posisi jinoe, Adoe? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta kan? Lôn 2 thôn. 2 thôn. Pakon Adoe kawéh agama laén, Adoe meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Ai, awak nyoe nyang mungken bantu lôn. Kon, si meunoe, ya, lagèe lôn bri contoh meunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang kah. Tabuka breueh nyang ka na neubatèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk neubatèe jeuet tapayoe, tacok neubatèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagon. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutém bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriet geuh nyan bèk teupeusangkot keu agama. Nyang itém bantu lôn, cuma awak nyan lagèe, berarti lôn ka ikut mantong awak nyan, cuma awak nyan nyang perhatian keu lôn. Bèk meunan Adoe meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awak nyan ibantu Adoe meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyan ibantu. Ulôn, wajéb ulôn meunyoe ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Saya awak Kristen. Ai, meunyoe keu toke lôn, meunyoe keu peurumoh keu Kristen, meunyoe lakoe keu Islam. Kiban nyan? Nangku meunyoe lakoe keu Islam, meunyoe peurumoh Kristen. Lakoe keu Islam, peurumoh Kristen? Kiban cara udép nyang dua keunan? Oh. Pat sidroe ka duek inan mantong kan, hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan, ka duek inan mantong kan keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan. Keupeue ka balek? Keu nyang lakoe keu nyang mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak cit. Karena awak inong gobnyan ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe gobnyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan Islam dong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, kapal lewat ya. Peue Cina ya? Ai, keturunan Cina tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong Cina? Nyang inong Cina. Lakoe Cina cit ka tamong Islam. Lakoe memang kiban. Ai, nyoe keu wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé kon bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyan ka eu adoe meutuah. Meulakoe gobnyan mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awak nyan nyang geutém bantu lôn. Bèk lé lôn na Jakarta, hana empat bu, hana empat empat e, hana péng. Awak nyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe kafé bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Cuma ada barang Islam ka hana awak bantu tu. Nah, wahai bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan, ikot Islam cit jih. Enggak ada pula. Kiban? Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Kawoe bak thot. Watèe ka lheueh lagèe nyoe baru mandum ureueng peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom mungkin meusti droe tan. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe, kiban cara kubantu. Meunyoe pi leumbah kuala mantong, lalu lakèe nembôi, peugah hana teuhubong. Nyan nomor lôn ban jaweueb ureueng laén. Hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nombor lôn, peureulèe ngon droe mantong. Bujroh hadapan lôn, nyan dong. Mak mantong na? Mak. Oh, na tapi hana kutupat. Nombor droe mantong nyoe, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Geujak lôn WA. Kok jai ka bagi-bagi nombor droe keu awak nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geuteupeue? Ngon ayah hana. Mak ngon ayah, oh, hana geuteupeue lôn nyan. Meunyoe ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Ha, ka sayang, meunyoe geuteupeue lé mak ayah, ka sayang teuh klik. Tapi meunyoe aneuk kan geuteupeue. Woe, woe, dong tuah, woe, woe. Islam rahmat lil alamin. Bèk pikir keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu lah. Mesti bèk meunan cara Islam. Bèk bai bantu lé kafé, tengok ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Rak maté di, na meunyoe peurumeuen tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh keu, bèk pike meunan dong meutuwah. Tanyoe udép lam rantau cit meunan, kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh nyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Até woe meutuwah keunoe, ngat lôn uroe bak ngon rakan lôn Jakarta. Ha? Lôn lakèe meu'ah bri, lôn han kutem balik keunan, lôn han jeuet kubalik lé. Kiban? Lôn han kutem balik u Aceh dan lôn han jeuet kubalik lé agama droe. Ya Allah, adoe meutuwah, ka pike-pike lé adoe meutuwah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, bintang lôn beubalik, tapi lôn han kutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai di mijeuet péng mantong 50 juta, han kutem tamong, apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom han kutem. Mijeuet péng 50 juta, kah meukaté mengucapkan dua kalimat syahadat, kah mijeuet péng 50 juta jinoe cash. Lôn peugah ju, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ah, padub trép ka adoe meutuwah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Barô 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép goe. Pakon nyoe barô viral, teuma? Ai nyoe barô peugöt status dulu, awai hana peugöt. Oh, man. Peue pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, Jalan Meunasah Panton na? Jalan Meunasah Panton, cabang Buloh Dalam deh. Man. Meunasah Panton, Tanjung Singai, Simbayu, Teupen Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang keujeuet gampông Sipon. Man jinoe ka balek nan? Hana, ilôn nyan na mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka kajak bak gereja? Ka lheueh. Padub goe jak gereja. Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Mana lah adoe meutuwah nyan watèe kajak gereja peue na perasaan keuh? Watèe kajak gereja keunoe? Watèe kajak bak gereja peue na perasaan lam até keuh? Hana sapeue pih. Yakin sagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe sabe, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti, ibi péng leubeh. Ya, gaji normal 50, nanti jeuet 100, gaji 150. Ya, adoe meutuwah. Mie lagèe nyang ka keureuja, mie duek na gara-gara péng ibantu droe ka aleh agama. Bak silap leubeh bak nyan, hai adoe meutuwah ibi gaji teuh. Wah, di Teungku, rayeuk dah keureuja di Aceh nyan. Ci, adoe meutuwah ci seumiké-seumiké, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Droe ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, agama Islam, agama kafé, tanyoe mi maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Adak dasar teuh hana yakin, kan hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Kiban dah peugah? Karena peue? Ci peugah alasan peue karena hana yakin sehingga ka balek agama? Pokoknya menurutku hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, hana bantu ramé adoe peugah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu tanyoe. Tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Padahai tamudép lam agama gob pun sama cit singoh. Agama awaknyan mangat bantu. Ka hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuwah, ngai tarék droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu bulaén adoe meutuwah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka tsunami, dum na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana bèk nyang ibantu, bantu cit tacok, tapi kon na bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, ibarat pokoknya ilôn meunan dong. Ikut lôn, nyang A lôn tetap berdiri pada A. Lôn hana tetap berubah ke B. Dia nyang ikut lôn. Ya, aduh. Hom harapan baru keu meunan adoe meutuwah nyoe nombor na bak lôn. Meunyoe memang singoh merasa keu pasti ka seumiké-seumiké lé di meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe, apa? Mudah-mudahan harapan lôn droe kembali lam agama nyang beutôi. Insya Allah Taala. Meunan. Jeuet lah meunan adoe.